Hoi anō, e tika ana anō pea kia tahuri ake tātou ki Te Ururoa Flavell i tēnei wā, māngai o te rōpū Torangapū Māori i Te Waiariki, tēnā koe Te Ururoa. Kia ora te, te, te Manahau. Te mahi a te hapori o Kawerau i te rā nei, he hua? Āe, he hua. I whai wāhi rātou tētahi me kī tokorima pea, ā, i whai wāhi rātou ki te kōrero tika tonu ki te, te Minita, kanohi ki te kanohi, i tae atu māua ko, ko te mema a, a Todd McClay ki tērā hui ki te whakarongo ki tā rātou kōrero, ki te pātai ētahi pātai, ko te hua i puta, ā, ko tā te Minita i kī nei, ā, taihoa ake nei, ā, me kī i tēnei wā tonu nei i raru te ture, ā, ka whakatuwherahia te, te kuaha mō, mō te kotahi marama kia taea ai e tēnā, e tēnā te whakahoki kōrero, mō te kaupapa i whakatakotohia e ia ki mua i te araro o te hāpori. Nō reira, ā, tērā, tērā, ka rua i kitea kanohi nei, ā, ko te māia o te hāpori ki te whaka, ki te, ki te tū ake, ki te maranga ake, ki te kōkiri wā rātou take ki, ki mua tonu o te Whare Pāremata. Mm. Engari kare kore kua kōrero kōrua ko te Minita i ngā take mātauranga mō tēnei take, he aha āna kōrero ki a koe, i muri i ngā kuaha? O, koi, koina, ko taua kōrero tonu. Ka waiho ake mā te, mō te, mō te kotahi marama hei whaiwhai haere te āhuatanga o te ture, ā, ka mutu ka āta titiro anō rā, ā, ki te kaupapa nei, nā runga i te āhuatanga o ngā whakautu o ngā kōrero ka puta mai, ā, ā-reta, ā-aha rānei ki mua i a ia. Ā, ko tētahi wāhanga, ko tērā te wāhanga e pā ana ki te kura kaupapa, kura motuhake rānei, kai, kai, kai reira tonu anō hoki tērā i roto i ngā whiriwhiringa, nō reira, taihoa ake nei ka puta he whakatau. Whītī rāua ko Tonga e hoa, waiho rāua, me uru rānei Aotearoa? Ā, ko tā mātou ko te kī waiho rāua, rāua ki a rāua, ā, he, he whanaungatanga i waenganui i a rāua, ā, ka mutu me waiho ake rāua ki te whakatau i wā rātou take. Ki tāu titiro, kua hē te mahi a Tonga i tā rātou whakamarumaru i a Mara? E, ehara i te mea tino mōhio au ki ngā nekeneke e pā ana ki tērā take, engari e ai ki tā tētahi o ngā kōrero kua puta mai ki a au, e, ehara i te mea he paku hē o, o Tonga, ā, ko, ko te, ko te mate kē, ko te, e ai ki tā wētahi ko te whakaparahako i te, i te kāwanatanga o Fiji, te hara o te tangata nei, arā ko te sedition, I raro i te āhuatanga o te ture ā-ao nei, e kore taea e wai rānei te, te hāmene, te, te, te tangata kia hāmenetia mō tērā momo kōrero. Ā, nō reira, tērā pea kai te, kai te tika tā ho, tā Tonga, engari waiho ake, ā, mā rāua anō rā tērā e whakatau. Hoki rawa mai i ngā moutere rā ka mokowhiti atu ai ki Te Tai Tokerau, hei āhea tātou mōhio ai ko wai tō koutou tangata mō te kōwhiringa pōti motuhake ki roto i Te Tai Tokerau? Ā, kua puta te kōrero, hei te Paraire ka kati ngā tono, ā, kua tuwhera ināia tonu nei, ā, hei te Paraire ka kati, ā te wiki e tū mai nei, hei te Wenerei te tikanga, ka puta mai te, te whakatau, ā, mai, i muri mai o te, te, te mahi uiui, ā, ka mutu te ekenga o te, o te whakatau o tētahi komiti whiriwhiri, ā, i tētahi kōrero ki mua te aro o te Kaunihera Matua, Ā, te tikanga, pēnei tāku e kōrero nei, hei te Wenerei ka mōhio tonu, ā, ko te mea hei pakanga mō te tūrura. Ko Waihoroi Shortland tētahi e kōkiri ana i tōna ingoa. Pēhea ō whakaaro ki a ia? Ā, kei te mōhio tonu au i a Te Waihoroi, ā, i haere tahi mā, māua, mātou ko Hōne ki te kura, i Tīpene. Ā, nō reira, engari arā noa atu ētahi tāngata pai kē me waiho tērā kōrero ki reira. Ā, kei te mōhio tonu ētahi o ngā tāngata, ko te mate kē kāore au te tino mōhio, ā, ko te, me kī, ko, ko wai rānei kei roto i te pōtae, ā, pai kē me, me taihoa, me tatari ake mō te wiki e tū mai nei. Koutou o Ngāti Tīpene, nē rā e hoa. Te, te ururoa e rua rā e toe ana kia whakapuakihia mai e te kāwanatanga tana tahua pūtea mō te tau nei. Ka pēhea nei te āhua o tēnei tahua, o tēnei tau ki tāu titiro? Well, ko te āhua nei, ko, ko pēnei tā, tā koutou uh, pūrongo i te ahiahi nei, uh, arā anō nā, nā uauatanga ka eke mai, uh, nā runga i te āhuatanga o ngā kōrero i roto i te budget, ehara i te mea kua kite au, e, e, kua rongo i ētahi paku kōrero engari kia kitea kanohi, kanohi nei i ngā kōrero o roto, e, kāore anō kia tutuki noa tērā wawata ōku. Uh, hoi anō, uh, ko te tūmanako ia ka puta ētahi kōrero e, e, me kī, uh, e whakapakari ana i te whānau ora, ā, he take hauora, take mātauranga ngā kaupapa nui, ā, kei te whakaae atu mātou ki tērā. Ko te mate kē kua rongo nei tātou i te ngau o te kore moni, ā, nā, nā te rū i Ōtautahi, nā nā raruraru e mōhiotia ana e tātou i tēnei wā, nō reira, pai kē me waiho tērā mō te, mō te Tāite. Mm, hoi anō, hei te rā pare tātou mōhio pū ai he aha te aha. Te Ururoa, tēnā rā koe e hoa, ngā mihi. Kia ora rā. Āe.